Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ нӕ адӕммӕ иууыл уарзондӕр сырд уыд саг. Абайты Уасо куыд фыссы йӕ ирон ӕвзаджы историон-этимологион дзырдуаты, афтӕмӕй ирон адӕммӕ саг у тъотъемон сырд. Саджы кад сӕм ӕрбацыд скъифты иу мыггаг сагтӕй. Уыцы мыггаг сӕхи ном дӕр рахуыдтой тъотъемон сырд, саджы номмӕ гӕсгӕ. Фӕстагмӕ саг ирон адӕммӕ тъотъемон сырдыл нымад нал уыд, ома йын адӕмимӕ тугхӕстӕгдзинад ис, ууыл нал ӕууӕндыдысты, фӕлӕ сӕм йӕ ном уӕддӕр тынг кадджынӕй баззад. Саджы номимӕ мах бӕттӕм бирӕ арфӕйаг ныхӕстӕ ӕмӕ эпитеттӕ. Цӕвиттон, дыууӕ лӕджы кӕрӕдзийыл куы амбӕлынц, уӕд сӕ иуы фарстӕн куыд дӕ, дзӕбӕх ӕнӕниз, уӕд ын иннӕ фӕзӕгъы: Саг сӕгуытты хуызӕн. Кӕд адӕймаг йӕ низӕй фӕхъаст кӕны, уӕд та йын ныфсытӕ авӕрынц. Рынчын саг дӕр кӕны, зӕгъгӕ. Онгджын, ӕлвӕст цы лӕппу вӕййы, ахӕмӕй та фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, саджы фисынтыл амад у. Фӕсивӕдӕй зӕрдӕ куы фӕрайы, уӕд фӕзӕгъынц, нӕ сагсур фӕсивӕд. Ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Рӕсугъд лӕппу куы фӕцамиахон согы хуызӕн дом лӕппу. Уымӕн мӕ цӕрӕгойтӕй согӕй рӕсугъддӕр мӕ дзыхогӕй хъаруджындӕр ничи вӕййы. Орс орс у, фӕлӕ орс нӕ хофт у. Мӕ сог то сог у. Дзырд саг ирон ӕвзаджы ахӕм уарзон ӕмӕ парахат ссис, ӕмӕ сагимӕ абарынц ӕндӕр хӕдзарон цӕрӕгойты дӕр. Зӕгъӕм, Къубалты Алыксандры уацмыс «Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ-йы» ӕмбӕлӕм дзырд сагбӕхыл. Йӕ бурбарц сагбӕхыл Солӕман ацыд сагтӕ ӕмӕ сӕгуыттӕ марынмӕ. Ирон адӕм сагимӕ искӕй барынц, уӕд уый зон ӕмӕ дзы ппӕлгӕ кӕнынц. Саглӕг, сагсур фӕсивӕд. Арфӕ, саг амардта. Фыццаг заманы дзырдтой ӕрмӕст цуанӕттӕн. Фӕстагмӕ йӕ адӕм айстой ӕмӕ йӕ цӕстуарзонӕй буцӕн дзурынц сӕ кӕстӕртӕн дӕр. Ома сын комкоммӕ саг нӕ фӕмарын кӕнынц, фӕлӕ сӕ зӕрдӕ фӕзӕгъы хорздзинӕдтӕ. Ацӕргӕ лӕгӕй дӕр арӕх фӕзӕгъынц, нырма дӕр саджы хуызӕн у. Ирон адӕм сагӕн стыр кад кӕй кодтой, уымӕ гӕсгӕ ӕвӕрдтой адӕймаджы мрӕнхъ. Ног чындзы худыл хӕрдгӕхудӕй нывӕфтыд кодтой дыууӕ ӕмгуыр базырджы саджы. Стӕм хӕдзар разындаид, сӕ къултыл зынӕн ран урс кӕттагыл хӕрдгӕбыд худӕй саджы нывконд кӕмӕн нӕ уыдаид. Йӕ афтӕ бӕрзонд ӕвӕрд уыдис ирон адӕммӕ саджы нысаниуӕг. Уӕдӕ сырдты бардуаг Фсатийӕн дӕр йӕ сынтӕг саджы урс сыкъатӕй арӕзт хуымӕтӕджы нӕ уыдис, кӕнӕ дзы фараст барӕджы иу мӕллӕг саг хуымӕтӕджы нӕ куырдтой, кӕнӕ хуыздӕр лӕварӕн мӕгуыр цуанӕттӕн саджы хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Нортӕм дӕр мӕнӕ ирон адӕммӕ дӕр согӕй хуыздӕр кадджындӕр цӕрӕгой нӕ уыд. Согдом ӕргӕвстой лӕппутӕ, дзорбын дӕр сог ӕргӕвстой. Мӕ, мӕ уӕдӕ цоргӕвстаиккой. Галы бӕсты сог уыд хивӕд. Кӕм сын уыд голтӕ? Мӕнӕ абон фӕзӕгъынц, нӕ Уастырджи раззаг хуыцаубон, галгӕвдӕг хуыцаубон, мӕ уже Уастырджи кой ничиуал кӕны. Кӕм сын уыд йед галтӕ, зӕгъут ма мын ӕй, хорз адӕм. Кӕддӕр-иу комы кӕмӕндӕр иу адӕймагӕн нывонд уыд, мӕ иу аргӕвста. Уӕртӕ ма мӕ ссӕдзӕм ӕнусы райдианы, ви ӕнудӕсӕм ӕнусы кӕроны, мӕ фыды фыдӕн йе фсымӕр Иликъо гал аргӕвста, мӕм гуынугъӕй лӕг фысимӕ рацыди. Ӕрчъиӕгтӕ домынц род, кӕм сын уыди голтӕ. Мӕ сог тод сог, согӕй сыгъдӕгдӕр, согӕй рӕсугъддӕр, мӕ сог ӕргӕвстой кӕддӕриддӕр дзоры бын, мӕнӕ кувӕндӕтты дӕр, лӕппутӕй куы сог куы амардтой, уӕд-иу дзы фыццаг йӕ сыкъатӕй-иу нывондӕн схастой кувӕндоны бынмӕ. Мӕ дзы-иу ӕртӕ фӕрскӕй дӕр уым акуывтой, мӕ дзы-иу стӕй сӕ бинонтӕн дӕр бахӕрын кодтой мӕ адӕмӕн дӕр. Сог уыд, мӕнӕ цыд галы бӕсты. Мӕ уымӕн афтӕ кадджын у. Стӕй согӕй рӕсугъддӕр мӕ согӕй мӕнӕ уырыссӕгтӕ мӕнгӕй нӕ хонынц благородный. Стӕй цӕрӕнбонты нодӕм цӕгат хӕхбӕсты адӕммӕ хохы сог уыди еду. Сагӕн стыр кад кӕй уыд ирон адӕммӕ, уымӕн ма хорз ӕвдисӕн у уый дӕр, ӕмӕ йӕ сурӕт арӕзт кӕй уыд кувӕндӕтты дӕр. Зӕгъӕм, Нузалы аргъуаны ныгуылӕнырдыгӕй къулыл ис хуызджын ахорӕнтӕй арӕзт фыдӕлтыккон ныв. Цуанон, хӕстон сыгъдӕг Евстафий морӕ сырхбын бӕхыл бадгӕйӕ йӕ рахиз къухӕй айвӕзта ӕрдынбос Фатимӕ ӕмӕ ныхъхъавыд дыууӕ сагмӕ. Уыдон ӕнцад лӕууынц ӕмӕ фӕстӕмӕ кӕсынц цуанонмӕ. Уӕлӕ нӕ фӕстӕ, уӕлӕ нӕм зыны кувӕндон, табу йӕхицӕн комы иннӕ фарс, йӕ цъупп Усонеты кувӕндон. Хомӕ, Усонеты кувӕндон. Мӕ дзырдтой офтӕ, нӕ фыдӕлтӕ. Йе нӕм алырдыгӕй форс ӕрцыдысты, уӕлӕ Зохъхъургомӕй дӕр цъулдодӕн мӕргъитӕ, хсӕрджынӕй, дӕлӕ Ондуритӕй, Телоджынӕй, Громӕй, мӕнӕ Бихъоргомодӕн, Мохисӕй, мӕнӕ Ӕрдзынорӕгӕй, Уӕллаг Бихъорӕй, уӕлӕ Харули комӕй. Тынг бирӕ адӕм ӕм цыдысты. Мӕ, дам, иу хурдӕм цӕвиттон саг йӕхи къахӕй цыд. О, мӕ иу йӕ боны, мӕ дам йедыл лӕууыд иу змӕнӕ еди, кӕмӕ ӕргӕвдынц, уый. Мӕ дзы акуывтой мӕ иу снывонд кодтой дзоры. Мӕ иу стӕй куыд вӕййы, афтӕ мӕ сагы сыкъатӕ бирӕ уыд, фӕлӕ раздӕр гуырдзы адӕм хом цуанӕтты цыдысты мӕ сӕ фӕдавтой. Ӕндӕр ма дзы баззад цъус, фӕлӕ сӕ фӕдавтой афтӕ. О. Мӕ Дом хен со сурнино гуймӕнӕн дӕр мӕ бон зӕгъын нӕ, фӕлӕ адӕм афтӕ дзырдтой, уӕд сӕг афтӕ уыд, ӕндӕр рон сӕн нӕ дзырдтой. О, мӕ йӕ бон вӕййы мӕнӕй, ды кӕрдӕгхӕссӕнтӕ куы вӕййынц, уӕд саботы. О, мӕ ис ахӕм таурӕгъ, зӕгъгӕ, дам, Мӕнӕ Сонибо комкоммӕ кӕрӕдзимӕ зынынц афтӕ. Мӕ, дам, Сонибо лӕг у, мӕ, зӕгъгӕ, у Сонетто сылгоймаг. Мӕ, дам, зӕгъгӕ, чындзыд цӕуын байдайы, мӕ, дам, уыцы саботы, Сонибойы бон та къуыри фӕстӕдӕр вӕййы, уыцы саботы, дам, кӕрдӕгхӕссӕны саботы у Сонетӕ вӕййы, уым чындзӕхсӕвмӕ, дам, стӕй дыккаг саботы та Сонибойы бон куы вӕййы, уӕд та, дам, ам. Ахӕм таурӕгъ дӕр ма уыди. Йе мӕ ныхӕстӕ не сты, уый фыдӕлтӕ дзырдтой афтӕ. Ма уый ӕппӕт сыкъатӕ кӕцӕй ӕрӕмбырд сты? Уым сӕдӕгай азты мидӕг ӕмбырд кодтой. Стӕй ма йӕ бонӕй дарддӕр ма уӕлӕ гӕрыстӕмӕй уӕлӕ Харули ком, мӕнӕ Харулийӕ хонынц. Йӕ райдиан уӕлӕ лӕгӕт сӕрӕй райдай десы къахирӕй, едӕй цхуыйны рагъӕн, афтӕмӕ далӕ гуырдзы Игуеты фӕвӕй едӕй хонынц Харульский хребет мӕнӕ Картъай дӕр афтӕ у, Тырсыгомӕй. Мӕ Вахушти Багратионийӕн подробно фыст сты мӕнӕ мӕ Харули фыссы куыд ед диссаг дам уыд йӕ едӕй. Славица дам своей дичью, зӕгъгӕ. Тынг бирӕ сырд цыди. Мӕ иунӕг дӕр лӕппутӕ канд йӕ бон нӕ фӕлӕ, афтӕ саг куы амардтой уым ӕввахс, уӕд ын афтӕ нысайнагӕн сыкъатӕ уырдӕм фӕхастой ӕмӕ дзы уымӕн бирӕ уыд сыкъатӕ. Ирон адӕм сагы номимӕ алыгъуызонӕй дӕр сӕ цард кӕй бастой, уымӕн ма ӕвдисӕн у Таймуразы зарӕг. Адӕмы сӕрхъуызой Таймураз амардта сӕ хъӕумӕ хъалон исынмӕ чи рбацыдис, уыцы кӕсгон кънязы. Адӕмыл зарӕг куы арӕзтой, уӕд агуырдтой хуыздӕр формӕ ӕмӕ сӕ зарӕг бабастой цуанӕтты цардимӕ. Саджы богъ райхъуысти, кӕнӕ сӕрджын саг рамардта. Ӕмӕ афтӕмӕй сарӕзтой сӕ уарзон хъӕбатыры паддзахы чиновникты ныхмӕ тохгӕнӕджы адӕмы сӕрибардзинадмӕ хӕдбардзинады сӕрыл тохгӕнӕджы сурӕт. Райсом раджы йӕ хъримаг йӕ Сфардӕг вӕййы, уӕлӕйдӕ ма уым саг сӕгуыт рӕгъауы. Ой, ӕрхӕндӕг куы рбавӕййы, ӕрхӕндӕг лӕппутӕ. Эй, кӕдӕм та цӕуы Сабайы уӕдон? Ой, хъӕлсӕртӕ, сиуон, Ой, донбыл куы ратулы, Уӕдӕ Нарты кадджыты дӕр арӕх фембӕлӕм сызгъӕрин саг. Саг та ахӕм уыд, ӕмӕ йӕ хъуын уыди сызгъӕрин. Хуры чызг Ацырухс-иу сызгъӕрин саг фестад. Ӕмӕ ӕндӕр ахӕмтӕ. Арӕх фембӕлӕн ис ӕвзист сыкъа-сагтӕ ӕмӕ ӕндӕр дзырдтыл дӕр. Согтӕ куыннӕ фенынц уыцы ком, бирӕ зивӕлы уӕлдайдӕр мӕнӕ уӕртӕ нӕ заповедникы директор чи у, Бестауты хорз лӕппу Анатолий. Уый афтӕ иу ӕртӕсӕдӕ дам уже фылдӕр сты. Мӕ уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лӕгӕн ӕхсызгон у. Кӕй бирӕ кӕнынц, уый. Йен ибон лӕппутӕ дӕр уӕлӕ федтой, о, ордисырдыгӕй рахизынц. Мӕнӕ дзы хом дӕр федтой, уӕлӕ Цъипоры цур дӕр дзы федтой, Санибайы бынмӕ дӕр дзы федтой. Ис, фӕлӕ адӕм йын нал и, мӕ ма сӕ чи уыны, о. Абон афтӕ дӕр дзурынц, ницыуал дам ин. Мӕ раздӕр адӕм иуылдӕр дуармӕ уыдысты, хӕхбӕсты. Мӕ хӕйрӕг дӕр уыдтой, рӕстмӕдзӕг дӕр уыдтой, мӕ ӕддӕмӕдзӕг дӕр уыдтой. Мӕ сырдты дӕр уыдтой. Хен бон-изӕрмӕ машинӕтыл сты, уыцы асфальты хъӕбӕрыл сты. Мӕ ма сырд кӕм уынынц. Саг ирон адӕмӕн уарзон кӕй уыдис, нӕ адӕмон дзыхӕйдзургӕ сфӕлдыстады дӕр зынгӕ бынат кӕй ахста, уый ӕнӕхъуаджы нӕ уыд. Фыццаджыдӕр уымӕн, ӕмӕ у ӕнӕхин сырд. Никӕй хъыджы бацӕуы. Дыккаджы та йын йе сфӕлдисӕг балӕвар кодта аив уӕнгтӕ, рӕсугъд ӕмӕ сӕрыстыр бакаст, ӕмӕ уымӕй ӕлхӕны адӕймаджы зӕрдӕ. Мӕнӕ зӕгъӕм форум фӕззӕджы дӕлӕ Обреухъӕу фехъуыстой. Мӕ уым деттӕ сылгоймагӕн йӕ хъомтӕ сӕрвӕт уыдысты. Мӕ сӕ фӕстӕ рцыди саг. Мӕ хой кӕрты дор бакодта мӕ дам, йед ныккуыпп кодта мӕ фӕтарсти мӕ ралыгъд. Ӕндӕр акъо, уый фӕстаг рӕстӕджы мӕнӕй рӕзы чи уыди. Гъе ма мӕнӕ Ыстайӕм уӕлӕ цъулды, абон дӕр лӕппу хум цӕры, Мӕргъиты Вася хорз лӕппу. Мӕ сын сагойт, сӕ хъомтимӕ ӕрцыд, мӕ сыл стӕй сахуыримӕ. Ацыди бонизӕрмӕ мӕ ӕхсӕвмӕ. Йӕ ном мӕ ферох цыдӕр лӕджы номыл уыд сагылмӕ. Иумӕ нӕ советтон дуджы, уый дӕр аразынц гуырдзы, фӕлӕ Тбилисоба фӕззӕджы кӕй хонынц, мӕнӕ тыллӕджы бӕрӕгбон сӕм куы уыди, уӕд-иу ӕй фехъуыстой, кӕцӕй фехъуыстой, Гуырдзыстон не зонын. Мӕ йӕ машинӕйыл аластой иу цалдӕр азы. Мӕ та йӕ ӕрбаластой. Стӕй та сын ӕй иу хатт асайдтой, мӕ сын ӕй наррадтой. Мӕ мӕхӕг ма скъоламӕ цыдтӕн, мӕ дӕлӕ нӕхимӕ. Мӕ нӕ сыхаг лӕппу Бихъары куыстомӕ. Изӕр уӕддзӕн, уым цыдӕр бадт ӕрцыди мӕ. Доны тӕккӕ дӕр мӕ мездой дон астӕу стыр галиассаг хуыссы стыр сыкъатимӕ, фарассионтӕ уыдысты йӕ сыкъатӕ. Мӕ ӕрбацыд афтӕ дӕлӕ уымӕ. Хайтот цонӕттӕ фехстой мӕ цӕфӕй мӕ донымӕ. Галтӕ раскъӕрдтон мӕ, ӕз цы раскъӕрдтон, фӕлӕ хистӕртӕ чи уыдысты, уыдон. Мӕ уымӕй бабастой, ме афтӕмӕ. Махӕй дӕттӕ иу хорз лӕг уыд Герсонмӕ. Ӕртӕмӕй уыдон скъӕты фӕци мӕм. Уынынмӕ цыдысты сывӕллӕттӕм, кодтой уым комы скъолатӕй дӕр, Гуромӕй дӕр, ӕндӕр. Мӕстӕй сдзӕбӕх и. Ме кохтом ӕд Гуырдзыстонӕй ӕрбацыдысты уым. Заря Востокы дӕр ӕй рауагътой. Уым ма гуырдзиаг газет дӕр журналисттӕ. Мӕн йӕ ныфс истой афтӕмӕ ма. Куы ауагътой, уӕд иу 100 метр алыгъди, алӕууыди адӕммӕ ракастмӕ ӕмӕ хуссарырдӕм сфардӕгмӕ нӕ зонынц фӕци. Уӕдӕ саг раст ахӕм кӕй у, уымӕн ын радтой Къуайсайы горӕтӕн дӕр йӕ символы ном.